Bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Et cette semaine, nou na le plaisir de recevoir avec nous une artiste ke zot la koni, zot la koni pa mal de tan ke sa, parske li la fé kan mèm, nou la konèt, nou la koni ali sur Kanal Austral, é li apèl Miane. Koman sa va, Miane ? Oui. Bonjour Jean-Claude, bonjour. Bonjour, Miane. Nou lé pa tousèl parske nou na Julie osi avèk nou. Ma belle. Oh là là, ça fait plaisir que tu sois là, Julie. Plaisir partagé. Voilà. Bonjour tout le monde. En tout cas, il fait à moi très plaisir d'être là. Ah, un plaisir partagé parce qu'à chaque fois qu'on a un morceau, un nouveau morceau ou un nouvel album, ou vien toujour prézant ali shé nou isi. Voilà. Et ou fé bien de dire que, parce que lorsque ma première chanson est sortie, oui, tout de suite, Kanal Austral la joue le jeu et la, tout de suite. Ouais, ouais. É nou la pa fé ésprè, sé parske le morso lété bon, hein. Ah, il faut dire aussi les choses comme il est. Toujours bonne chanson, ma fille. Il donne vraiment une ambiance particulière pour la fête. Lé top, lé bien ékouté, donk vréman super. Ah, kan lé bon, lé bon, hein. Julie, Julie, nou pouré dir ke sé sèt shanson-la ke la fé konèt Miane osi, non ? Oui, nou dé ansanm. Ouais, nou dé ansanm. Nou dé ansanm. Ouais, ouais. Ah oui. É vréman, oui. Vréman. É demoun, kan i koné pa le tit Nou dé ansanm, hein, d'ayèr, kan i parl de sa, i a gaz dé troi. I a, ouais. I a gaz dé troi, sé sa, Valérie di sa, exactement. É nou fé in ti koukou a Calix. Zot i koné Calix shé nou, hein. Alors là. Calix ki pas in ti pé de mové moman parske li lé in ti pé a lopital aktièlman, mé sa va myé, hein, son opérasion la bien réisi. Bonjour à lui. Voilà. Oui. É Calix i di toultan, hein, si té koné, li té fé dé foi. Li té komans dé foi. Bisous, Calix. Non, mé sé vré, té lé gayar. Ouais, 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 sa sé in morso ki la mark lé zéspri. La marké, tout à fait. É d'ayèr, dan prèsk bonpé d'émision de kuizine, mi di prèsk bonpé d'émision de kuizine, nou la pas bonpé de Miane, hein, tout à fait. Nou la pas bonpé de sa, é nou lavé toujour se ti mo-la, é ou si té koné, ou té fé dé foi. Ah. Posons la question à l'intéressé. Komans a zéro, té fé dé foi, bien sûr. Bien sûr. Ouais, ouais, ouais. Kan lé bon, konm di ou mèm, lé bon. Lé bon. Donk, voilà. Exactement. Fo y alé, koi. Miane. Avan, nou té Miane de la Famille Mélodie. Mélodie, oui. Mintnan, sé Miane an solo, puiske ou lé in ti pé an solo, mé oubli pa Famille Mélodie, puiske, oubli pa Famille Mélodie, parske, ba, ma la komans avèk Famille Mélodie, é sé in istoir familial, Famille Mélodie, hein. Ouais, ouais. Fabienne é Miane, mé famiy osi. Ouais, ouais. É pi Mélodie, sé, ba, tout lé mizisien, lé dalon mizisien ki antour anou. Lé frèr osi, hein. É lé frèr, oui, complètement. François, Jean-Claude, é tous les dalons. Une grande histoire de famille. Une histoire de famille. Et qui continue encore aujourd'hui. Na lontan, oui, nou fé la mizik avèk é i kontinié toujour. D'accord, d'accord, d'accord. É sé Miane parske, ba, la, ma sort in album solo, séga, é voilà. Ouais. É Miane, dan tes chansons, kosa ou té vé fé pasé ? Kan ou la di, bon, alé, mi fé, mi sort in truk an solo. Kèl mésaz ou té vé fé pasé ? Ben, déja, ma voulu surf sur la vibe séga, parske ma vu ke le piblik la, séga love, hein ? Voilà, la akèy amoin avèk sa. Love, ouais, in ti pé koméraz osi, parske avèk Mon voisin, oui, d'accord, ok. In ti grin koméraz osi. Oui. Mé lanbians, lanbians, mé toujour, ma toujour di, mèm konm sa va dan lé presta, mi di o jan, mé i batay pa, hein, sé in pé kokas konmsa, mé sa s'arèt la. Voilà, sé komik, sa s'arèt la. Voilà, sa s'arèt la, i batay pa. Ouais, ouais, lé bon anfan, konm on diré, hein, voilà, ouais. Voilà, sété, ben, justement, pour répondre à ta question, c'est faire du séga parce que, ben, c'est une musique populaire aussi, que les Réunionnais y aiment et que mon pays, mon nation y aime. Musique d'ambiance. Voilà, c'était ça, en fait. D'accord, d'accord, d'accord. É pi, ou té bèrsé ladan osi, fo dir, hein. Moin té bèrsé ladan. Oui. Mé moin té dan lé dé, hein, parske ma fé séga maloya, lé dé. Ouais. Ma pa di mon dernié mo sur le maloya. Ah ouais. Sé vré ke pou linstan, voilà, ma lé bonpé dan le séga, mé voilà. Ouais, ouais, ouais. Donc, préparation, grande surprise, hein. Ça va venir. Super. Bon, pourquoi pas aussi un mélange des deux avec un séga maloya aussi, hein. Ékout bien sak ou di amoin la. Oui. Ah. Ouais, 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 ok. Ouais, ouais, ouais. É nou la remarké ke bonpé d'artis aktièlman ki fézé du séga é mèm d'ot mizik, hein, revien o maloya. Sé koi sé zistoir-la ? Ben, koman ou pé ésplik sa ? Moin, ma lé parti du maloya. Moin, sé linvèrs. Pandan dé zané, an fèt, ma lété dan le maloya, ma la bingn ladan, tout sa é tout. É mèm lalbom Famille Mélodie, na maloya tradisionèl, tout sa é tout desi, hein. D'accord. Donk, pou moin, sé vréman, sé nout mizik osi. Mé sé vré ke lé jan la akèy amoin avèk le séga. Ouais, ouais. Donk, ma la voulu, ben voilà, rès ladan, parske, ben, é pi, ben, mi pans ke ma revnir o maloya osi. D'accord. Sé pa in fénomèn de mod ou tout sa, hein. Non, sé rand omaz, tout sinpleman, mi pans. Sé, voilà, sé in fason de viv, sé in manièr, sé nout kiltir. Voilà, sé sa. Voilà, donk, inkièt pa, oui, ouais, mi koné, mi koné, mi koné. Mé an tou ka, ou lé revenu la dernièrman avèk in nouvèl shanson dont le clip est passé chez nous là dernièrement, en clip de la semaine, hein, et le titre de cette chanson-là, c'est un hommage à la mariée, à une mariée. À une mariée. À une mariée. Alors, le titre, c'est Prends mon main. Oui. D'accord. Donc, Prends mon main, lé sinbolik, hein, kan i Vréman, i pran la min, i épouz. I vé tout dir. Mé apré, mi di o jan, i pran ot shoz osi, mé dabor, sé la min. Oui. Oui. É voilà, sé kan lamour lé, sé, koman dir, kan ou yèm kèlkin, sé in angazman. Tout à fait. Sé bonpé de shoz ki von avèk. Ouais, ouais. É sé sa, an fèt. Sé sèt istoir-la, oui. Ouais, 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 ouais. Pran mon min. É sèt shanson-la, la toush aou in ti pé, ou la di amoin talèr, laba, piske kan ou lavé ékri sa, na kèlk tan de sela, hein, na in an a pé pré, hein ? Alor, la shanson lé sorti in ti pé avan, mé sété sur mon album, Ouais, ouais. Miane, Ouais, ouais. Miane. Ouais. É an fèt, ma pankor sorti le klip. É sé vré ke kan, la, an sortan le klip, ma voulu vréman fé in omaz osi a ma sèr, ouais, parske ma sèr ke la kit anou lané dèrnièr, ma grande sœur Paulette, ma sœur chérie, ke la kit anou, parske, ben, voilà, sé la vi osi, i fo aksèpté. É sa la été in kou dir pou nou tout, pou nou tout dan la fami. É sété in manièr osi de rann aèl omaz, parske èl la ofisié pou se mariaz-la, parske, étan adjointe, sé èl ke lavé ofisié o mariaz. É kom sé, zot va voir sur le klip, kan zot va dékouv le klip, pou sak la pankor vu. A la fin de lémision. Voilà, zot va dékouvrir. Donk, èl la in fason d'èt, èl lé trè natirèl, trè bon vivan, koi. Dakor. Donk, ma voulu vréman rann aèl in omaz. É du kou, ma u bonpé de retour de pèrsone an dizan, té, mé sé in bèl omaz, sé super. Dakor, alor, OK. La, sak nou va fèr tout de suit, la, Julie, sé ke nou va partir, nou va lès Miane la tousèl, la. Anfin, pa tousèl, hein, parske avèk sé dé akolit, hein. Voilà. Oui. Donk, néna le basist é François, ki lé mon frèr, é Brian. É Brian, le pianist. Voilà, Brian, ki lé o piano. Voilà, trè bon, trè bon mizisien. Donk, voilà. Oui, mé sa, sé, voilà, nou tourn o nivo mizikal ansanm. Sé dé jan ki m'na konfians. Oui. É zot lé touzour la, an fèt. Touzour la. Sé la team, sa. Dakor, alor. Bon, alor, ékout, ben, ékout, sak nou par, nou par, épi apré nou lès On part é avèk se morso ki apèl Pran mon min. Pran mon min. Voilà. Voilà. Bon, ébin, lé parti, alor. Alé, tout de suit. Kan mi oi ton sourir, li mèm donn amoin la fors kan si mon shemin zobstak la pou drésé. Zordi mi pé dir, sé kan ou lé loin de moin, mi rann amoin kont, moin lé rienk in moitié. Oui, pou moin ou lé la. É mèm kan ou oi ke mi tonm dan la pèn, ou vien pou rékonforté. Oui, mèrsi pou tousa. Zamé mi poura vréman dir aou a kèl poin ou okip mon pansé. Pran mon min, kar sé ou ke mi vé. É pi rien va gingn mèt le dout ant nou dé. É si domin sé moin ke ou vé, bra dési, bra désou, nou va rès amouré. Pran mon min, kar sé ou ke mi vé. É pi rien va gingn mèt le dout ant nou dé. É si domin sé moin ke ou vé, bra dési, bra désou, nou va rès amouré. Ah non ! Kan mi oi ton sourir, li mèm donn amoin la fors kan si mon shemin zobstak la pou drésé. Zordi mi pé dir, sé kan ou lé loin de moin, mi rann amoin kont, moin lé rienk in moitié. Oui, pou moin ou lé la. É mèm kan ou oi ke mi tonm dan la pèn, ou vien pou rékonforté. Oui, mèrsi pou tousa. Zamé mi poura vréman dir aou a kèl poin ou okip mon pansé. Pran mon min, kar sé ou ke mi vé. É pi rien va gingn mèt le dout ant nou dé. É si domin sé moin ke ou vé, bra dési, bra désou, nou va rès amouré. Pran mon min, kar sé ou ke mi vé. É pi rien va gingn mèt le dout ant nou dé. É si domin sé moin ke ou vé, bra dési, bra désou, nou va rès amouré. Pran pran mon min. Kan i èm, i angaz. Sa sé lamour dan tout sa splendeur. Alon. Lamour, le grand amour. Eh ben, lémisyon la fine komansé la, in, zot tann kas lé kui la, zot, ben oui, la, an fèt, sa zot la romarké, sé banna i vé rofèr le morso, mé an anglé, in. An anglé, take my hand. Voilà, sé sa. Yes. Take my hand. It's very good. I love it. So, you should do that. Ça peut être un bon truc international. Ça peut être quelque chose de très bien, tout à fait. Ouais, ouais. Ah, ou la, kan ou lé la avèk moin an émisyon la. Ben, moin, mi èm bien propoz dé shoz. Ou fé pa in ti pé an plis, ou ? Ben, sé pa di aou, ou voi, a fors kozé la, sé parske ou gingn pa fé. Lé aprann a fé. Jean-Claude, mé sé sa ki fé le sharm. Alor, tiens, Miane. Ah, ou koné pa Julie, kan i komans fé la. Ah oui, dakor. Lo noir i fé. Mi fé konmsa, li akoz ankor plis. Ah, voilà. Bon, c'était un petit apartheid, hein. Voilà. Donc, nous revient vraiment à l'élément essentiel, c'est-à-dire Miane. Voilà. Donc, c'était vraiment, donc, Koz pou nou, isi, dan lémisyon, à l'île de la Réunion, é non pa an Afrik di Sid, parske na ke laba na l'apartheid. Mé c'était bien ça. Mé kas pa la tèt, in, kas lé kui, inkièt pa. Voilà. An journé. Donk, é donk, lémisyon Clip pou zot la, avèk ou. Ou la di amoin talèr, sé out dézièm album oubien toujour sur le premier album, sa ? Deuxième album. C'est mon album solo. En fait, il y a eu l'album Famille Mélodie, et là, c'est l'album solo Miane. Ah, et comment il Que l'a été écrit et composé par Cédric, par contre, hein. Ah ouais, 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 Cédric, le groupe Analyse, hein. Faut pas, voilà. Que n'oublie pas. Que n'oublie pas. Toujours fidèle à Cédric. Il écrit très bien aussi, d'ailleurs. Toujours. C'est une très belle collaboration. Ouais, ouais, ouais. Tous les morceaux de l'album ont été écrits par Cédric. Tous les chansons ont été écrites par Cédric. D'accord. É bon, li koné, li obsèrv in ti pé koman mi viv, tout sa é tout. Koman ou lé, out pèrsonalité, é i kol trè bien avèk ou. Ouais. Voilà, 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 voilà. Exactement. Tu vis ta chanson et tu ressens ta chanson. Complètement. C'est ce que nous voit, hein, quand nous regarde Miane. Non, mé kan ou di sa la, Julie, i fé pans amoin a kékshoz, une chanson que Miane va chanter dans un instant, là, c'est Voisin. É kan ou di, èske li vi sèt shanson-la ? Non, mais elle interprète ça tellement bien, avec tellement de vigueur, néna du rythme, néna tout dedan, ke ou di aou ke sa, ben, elle est totalement dedans. Même Prends ma main. Toutes ses chansons, en fait, i mont vréman ke elle est à fond dedans. Ah, moin, mi di, hein, moin, mi regard, mi voi, donk moin, mi di. D'accord. Voilà. Lé bon, alor. É Mon voisin, Mon voisin qui fait partie aussi de l'album solo. Voisin, oui, Voisin, oui, Voisin, pas Mon voisin, hein. Voisin. Bien sûr, en général. Bien sûr, toute ressemblance à des personnages existants ou ayant existé ne serait que pure coïncidence, hein. Et big up à mes voisins ke mi èm bien é ke mi antretien parce que Exactement. On ne vise personne, hein. On ne vise personne. Voilà, on dit bien. Mais beaucoup de monde i rekoné azot ladan. Oui, c'est vrai. Ah, c'est vrai. C'est vrai que c'est un fait de société où les typiques ici à La Réunion, hein, les classiques, hein, out voisin i gard toujour in ti pé a koté. I vèy in ti pé. Ben oui, forcément. Li fé pa èksprè, li vien balèy in ti pé pou voir. Voilà, li vien ékout in ti pé kosa i di. Li fé pa èksprè, voilà. Ouais, i vé dir ke kan machin la ékri sa la, Cédric. Cédric la ékri sa. Pardon, Cédric. Mé in pé malad. Ou na mal o dan, sé pou sa. Oui, mé in ti trou de mémoir, hein. Voilà. Kan Cédric la ékri tout sa la, koman, li la apèl aou, li la di konmsa, donn ali dé grann lign, oubien sinon li la ékri dé tèks konmsa, épi li la di konmsa, èske ou pouré shanté sa, ou pouré shanté sa, ou pouré shanté sa ? Oui, en fait, voilà, li koné amoin in ti pé, nou koz, nou koné anou dopi in ti moman mintnan. Ouais, ouais. Voilà. Apré sa, par égzanp, li la propoz amoin, mi di, ke pa, mi vé gard dé bone relasion avèk mon voizin, moin. Oui, c'est clair. Apré, li di amoin, mé non, éfèktivman, sé in pé zénéral. Ouais, ouais. Mé éfèktivman, mi rotrouv amoin parske fransman, mèm dan lé pèrsone ke mi koné de pré, hein, défoi mi ariv, moin néna in kopine, mi ariv shé èl, li di amoin, chut, koz pa tro for, Voilà, c'est ça. Non, mais Entre un petit peu, parce que là, les collés derrière le... Oui, ouais, ouais, ouais. Tu vois, c'est une réalité. Mais ou qui a chanté depuis longtemps que des chansons un peu plus glamour, hein, c'est-à-dire comme Nous deux ensemble, Prends mon main, Faut nous les souder, voilà, Faut nous les souder, tout ça. Et là, avec ce morceau Voisin, là, ça l'arrivait comme un petit obus qui arrive. Voilà, non, moi, je dirais que c'est un petit bonus, c'est un petit bonus et c'est une autre facette que nous découvrons de Miane. Mais les gens y aiment bien. Ah ben, nous adore. Les gens y aiment bien et même les gens disent, ti shanson la, sa lé kokas, hein, vraiment, lé bien. Et c'est sûr qu'on met ça dans une fête, ben, tout de suite, il donne une autre atmosphère, tu vois, l'entraînant, c'est top. Moi, mi té in ti pé trakassée, mi di, bon, Voisin, nanani. Mais finalement, ça passe très bien. Ça passe très bien. Voilà, voilà. Très, très bien. Enregistré avec le bann musicien de Famille Mélodie même ? Non, c'était enregistré ici à le lé voi a Village Jeune avèk James. Oui, hein. É Cédric la parti fèr à Maurice. À Maurice, tout l'aranzman. Voilà, lé aranzman é tout. É la mizik osi a l'arièr. Voilà. Pou tout l'album antié, hein. Mé sé isi, voilà, pou lé voi, tout sa, sé isi. Ouais, ouais. Avèk James, ke mi salu d'ayèr. Dakor. Super pote. Alor, OK. Ben, ékout, sak nou fé, sé ke nou repar dopi talèr, nou sava, nou vien pran nout shèz, voilà, machin, nou revien. Nou lès banna la avèk se morso, i apèl Voisin. Voisin. Lé bon ? Allez, allez, on y va. Je te suis. OK. Allez, lé parti alor. Oté mon kaz lé atoué konsa, pourtan sa de la vant lé koté. Domoun i kri amoin la kaz atoué mèm promié gardé. Mon téléfone i sone dan la kaz, ti bès ton télé pou ékouté. Morso la lé pou toué voizin, na lontan té la pou rodé. Ah non ! Morso la lé pou toué voizin. Chapay ! Oté mon kaz lé atoué konsa, pourtan sa de la vant lé koté. Domoun i kri amoin la kaz atoué mèm promié gardé. Mon téléfone i sone dan la kaz, ti bès ton télé pou ékouté. Ti son la lé pou toué voizin, na lontan té la pou rodé. Dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. Va évit atoué pou domin, fé bonèr pou okipé. Dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. É ma fé kui pou toué domin, de pin koulèv gratiné. Dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. Va évit atoué pou domin, fé bonèr pou okipé. Dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. É ma fé kui pou toué domin, de pin koulèv gratiné. Alé, lanbians sa, alé ! Ah non ! Ah non, se soir. Alé ! Ah la la ! Tèlman lontan ti fé koméraz, mèm gran pou gran fé ti koné. Tout bann marmay la kaz té kroi tonton sé toué. La mizik pou zoué dan la kaz, mi èspèr ou la pou ékouté. Ti son la lé pou toué voizin, na lontan té la pou rodé. Dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. Va évit atoué pou domin, fé bonèr pou okipé. Dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. É ma fé kui pou toué domin, de pin koulèv gratiné. Dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. Va évit atoué pou domin, fé bonèr pou okipé. Ah non, dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. É ma fé kui pou toué domin, pin koulèv gratiné. Ah la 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 la. Dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. Va évit atoué pou domin, fé bonèr pou okipé. Dor dan mon do sera méyèr pou toué voizin. É ma fé kui pou toué domin, de pin koulèv gratiné. Ében, nou lé ankor la, Julie ? Ében oui, toujour, nou lé de retour. De retour. Oui, de retour. Pour vous jouer un mauvais tour. Non, pas du tout, pas du tout, pas du tout. Il connaît pas. Ça, c'est pas sa génération. C'est pas ma génération. Non, ça, c'est les Pokémon. Ah, les Pokémon, alors. Enfin, c'est pas trop ma génération, hein. Attrapez-les tous et Non, mais attends. Mais c'est la génération de mes enfants, en fait. Mais Julie, tu parles là d'un temps que les plus de 20 ans comme moi ne peuvent pas connaître. Dis bien le plus de 20 ans, oui. Non, mais non, c'est pour dire que, ah, ou, défoi, toultan, i èm bien narg amoin sur les moins de 20 ans, les moins de 20 ans, ben la, mi di, les plus de 20 ans. Voilà, lé bon, on a raison, on a raison, chacun son affaire. Avec ses trucs. Bon. Eh ben, Miana, en tout cas, nou lé kontan d'avoir aou avèk nou zordi dan sèt émisyon Koz pou nou la, sur les plateaux de Kanal Austral ici même, hein. C'est un vrai plaisir pour moi d'être là. Et faire de la musique en live comme ça, directement, hein. Il y a pas de tricherie, il y a pas de machin. Non, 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 non. Ici, il chante vraiment, hein. Il chante pour de vrai, là. Ah non. Voilà. Ouais, si la tronpé, la tronpé, si la, si la tronp, ben, il recommence, voilà. Non, il recommence, hein. Voilà. Mais c'est du live. Parce que, ben, nou la antréné, Julie, avan, hein. Ah, ils se sont très bien entraînés. Nou la antréné in ti pé avan. Ah oui. Antrèn pa lontan, antrèn 5-10 minit konmsa. 5-10 minutes, et quand c'est parti, c'est parti, c'était parfait. Comme ça, ils mettent droite. Voilà, hein, bonne petite émission, hein. Alors, Miane, dans l'avenir, comme ça, là, hein, un deuxième album en solo, ou bien sinon, il faut attendre un petit peu, ou bien il écrit toujours, ah, non, non, des choses à venir déjà. Ben voilà, nou atann kan mèm la suit, hein. Oui, nora la suit. Kan ou la di amoin talèr la, séga é maloya. Donk déza, in shanson i ariv, i apèl Partou ousa mi lé. Ouais. Ce sera le prochain titre ke mi sa prézanté. Oui. É dedan, i parl du séga é du maloya, an fin de kont, ki port amoin ziska prézan. Oui. Donk, konm ma di, oh, ékout bien sak ou vien dir amoin. Oui, in mélanz, nora in ti mélanz dé dé. Ouais, nora in ti mélanz dé dé. Dakor. É an fèt, voilà, sa va èt sa. É pi, sé touzour fèr de la sèn, touzour èt prézant, parske, ben, mintnan ke ma fine ariv sur la, hein, sur la sèn, ou lé koni, donk voilà. Tout à fait. É ou sort in ti pé pou dé prestasion le week-end é tout sa ? Oui, touzour. Touzour lé week-end. Ben, vréman, mi remèrsi lé jan ki invit amoin, ki fé amoin vréman konfians. Mi di, oh, onètman, sé tou lé week-end pratikman, moin lé déor. Konm i di, hein. Ah ouais. Non, mé vréman, hein. É moin lé trè kontant parske, ben, sé, voilà, par rapor o jan, parske zot i fé apèl amoin. Oui. Donk, é moin, mi pran touzour a kèr de fèr lé shoz bien konm i fo, de fèr azot plézir. Dans le professionnalisme. Ouais, ouais, ouais. Voilà, de fèr azot plézir, koi. Donk sa, sé in shoz. Apré, ben, lé podium osi, hein. Si na dé podium, la, mi doi pasé a Sainte-Rose bientôt osi. Oui, ouais. Dakor. Moin néna in téat Saint-Gilles osi lé prévu. Bon, la, mi di pa ankor la dat, mé ce sera avec Cédric. Ouais, mé in kalandrié bien sharzé ziska la fin de lané, la, alor, hein. Nora Saint-Philippe, nora à Saint-André, donk, nana, le kalandrié. Pas mal de choses, hein. Pas mal de choses à venir. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Alor, néna kékshoz, par kont, ke lé jan i koné pa, parske, ben, fine, sé pa arèt apèl amoin, non, parske mi atann azot touzour amoin, hein. É sé vré ke mon niméro lé afishé partou. Mé sé vré ke lé jan, kan la bezoin d'in artis, promié shoz i fé, i apèl amoin, hein. Donk, mon téléfone i sone souvan pou dé niméro d'artis. Donk, pétèt k'in zour, mèt in sit internet avèk tout lé niméro d'artis dési. Bah oui, konmsa. Plis fasilité, pétèt. Mé mi pans k'i pé èt in idé. I pé èt in idé. Konmsa, tu vas réorienter après. Voilà, orienter après, hein. Mé donk, olié ke banna i apèl amoin, i domann amoin le niméro, oubien le kontak, koman i fé pou zoinn aou si ou na in prestasion ? Parske lé jan ki fé mariaz, kominion, batèm é tout sa, la, tou lé semèn, lé jan la bezoin dé jan pou vni fé in ti pé la fèt. Alor, sur Facebook, sé Miane Famille Mélodie Officiel. Ouais. D'accord. Miane Famille Mélodie Officiel. M I A N E. Donc ça s'affichera en bas, hein, zot i poura bien noter. Voilà. Ben voilà, Richard l'a affiché déjà, là. Ne vous inquiétez pas. Voilà, Miane Famille Mélodie. Voilà, famille comme les deux notes de musique, mélodie avec un Y à la fin, officiel. Et après, c'est le numéro de téléphone sur lequel zot i pé zoinn amoin, 06 92 69 41 43. Très bien. Bien sûr, mi réponn azot. Et voilà. Et voilà, voilà. 69 41 43. Voilà. Très bien. Ok, alors, très bien. C'est moi qui réponds, hein. Ben, au moins, konmsa, lé sir, hein. Parfait. Voilà. On n'est jamais mieux servi que par soi-même. Eh oui. Donk, kan zot i apèl, zot lé sir ke sé Miane. Voilà. Si li di li vien, li vien. Si li di li gingn pa parske néna in ot shoz a fèr, eh ben, li gingn pa parske néna in ot shoz a fèr. Ça sera pour la prochaine fois. Voilà. É si ma pa gingn réponn, mi rapèl. Donc, pas de souci. Ok, super. In ti texto osi, lé bien sa, hein, in ti texto. C'est pas mal aussi. Oui, un petit message aussi, ça passe très bien. Voilà. Voilà, ok. Oui. Merci beaucoup, alors, Miane. Ben, merci à toi, Miane. Ok, ben, merci beaucoup azot. Merci pour tout ça, comme dirait ma chanson. Et vraiment, c'est un vrai plaisir pour moi d'être là avec zot. Ben, le plaisir est partagé, Miane. Konm i di azot la, mi koné pa a kèl poin ziska. É la, lé bizar parske, lé pa bizar, lé gayar, parske konm mi vien, mi di o jan, mi sava fèr in émision zordi, tout le moun i di, té, mé di bonjour banna pou moin, di bonjour Jean-Claude, di bonjour Julie, di bonjour Richard. Ben, la, nou profit pou fèr in gro big up é in gro koukou a tout le monde. Mi fé in koukou a tout le monde, a ma team. É osi Miane, a out bann fan osi, hein. Voilà, aux fans de Miane, voilà. Mi fé in ti bizou a Ouria é a sa maman Dani. D'accord. Ba, parske èl i di amoin, fé azot in bizou, é ke sit azot zordi. Voilà. É pi, ba, tout sak i ankouraz amoin, i antour amoin. I soutien aou, i rogard aou de loin ou de pré. Gro big up a Cédric, a James, a toute ma famille, la famille Mélodie, et à mes enfants, Estelle et Guillaume. É pi, ben, tout dan la fami, Léa. Tout dan la fami, Julie, fo pa oublié ke la proshèn foi, Miane vien fé la kuizine osi avèk nou, hein. Ah, ben oui, ma fille, c'est vrai, ce sera avec plaisir. Voilà, hein. Parske nou lé in gran fami, mi signe azot. Ah, ben, lé pa grav, hein. Laba, Bassin Laboule, lé trè gran. On va s'organiser. Bon, c'est grand. Nou lé in gran fami, nou lé in pé batay pou la kuizine, hein, donk. Ah, ben, lé bon. Mèt pa tro shans o voizin, alor. Non, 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 mé ce sera avec plaisir, vraiment. Ok, alors. Ben, super, alors, Miane. Merci beaucoup, Miane. Merci azot. Merci aux musiciens. Bonne continuation. Merci aux musiciens aussi, parce que banna la fé le déplasman pou vnir shanté an live isi avèk ou, zoué an live avèk ou isi. Oui. É pi apré, nou fini avèk le clip Prends mon main. Le dernier clip, Prends mon main. Lé bon ? Merci. Ok, merci beaucoup. Nou retrouv osi, nou osi, la semaine prochaine dans une nouvelle émission Koz pou nou, toujours sur Kanal Austral. Julie, lé bon ? Tout à fait. À bientôt. À bientôt. Au revoir. Kan mi oi Zordi mi pé dir, sé kan ou lé loin de moin, mi rann amoin kont, moin lé rienk in moitié. Oui, pou moin ou lé la. É mèm kan ou oi ke mi tonm dan la pèn, ou vien pou rékonforté. Oui, mèrsi pou tout sa. Zamé mi poura vréman dir aou a kèl poin ou okip mon pansé. Pran mon min, kar sé ou ke mi vé. É pi rien va gingn mèt le dout ant nou dé. É si domin sé moin ke ou vé, bra desi, bra desou, nou va rès amouré. Pran mon min, kar sé ou ke mi vé. É pi rien va gingn mèt le dout ant nou dé. É si domin sé moin ke ou vé, bra desi, bra desou, nou va rès amouré. Kan mi oi ton sourir, li mèm donn amoin la fors, kan si mon shemin zobstak la pou drésé. Zordi mi pé dir, sé kan ou lé loin de moin, mi rann amoin kont, moin lé rienk in moitié. Oui, pou moin ou lé la. É mèm kan ou oi ke mi tonm dan la pèn, ou vien pou rékonforté. Oui, mèrsi pou tout sa. Zamé mi poura vréman dir aou a kèl poin ou okip mon pansé. Pran mon min, kar sé ou ke mi vé. É pi rien va gingn mèt le dout ant nou dé. É si domin sé moin ke ou vé, bra desi, bra desou, nou va rès amouré. Pran mon min, kar sé ou ke mi vé. É pi rien va gingn mèt le dout ant nou dé. É si domin sé moin ke ou vé, bra desi, bra desou, nou va rès amouré. Il m'est honoré aujourd'hui de célébrer le mariage de Jamila et Freddy. C'est quelque chose de très fort pour moi. Jamila, c'est la fille de mon dernier petit frère. Et Jamila et Freddy, ils m'ont beaucoup accompagné. Et c'est une très grande joie et un grand honneur pour moi de célébrer le mariage.